Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара», уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Донбасстәи ареспубликақәа рҿынтә ахҵәацәа Аԥсныҟа иаагоуп. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьреи аԥсуаа рмилаҭ хақәиҭратә қәԥареи рветеранцәа рзы ақәҵарақәа рпроект Жәлар Реизара адепутатцәа реилатәараҿы. Аԥсны Жәлар Реизарахь алхрақәа раан изықәныҟәатәу аԥҟарақәа шьақәырӷәӷәаны агәабзиарахьчара аминистрра алхратә комиссиа ахадахьы инашьҭын. Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы имҩаԥысит Нестор Лакоба иԥшәма, афырԥҳәызба Сариа Лакоба илызку аспектакль ҿыц «Сариа» захьӡу ажурналистцәа дырбара. Донбасстәи ареспубликақәа рҿынтә ахҵәацәа Аԥсныҟа иаагоуп, урҭ рҭыԥ ылхуп Аҟәа аԥсшьарҭа ҩны аиҭараҿы. Зынӡа иаагоуп 83-ҩык, 55-ҩык Луганскынтә, 38-ҩык Донецкынтә. Иазгәаҭатәуп ахҵәацәа Аԥсныҟа раагара аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аҿаԥхьа дҵаны ишықәиргылаз Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Урыстәыла Ахада Владимир Путин иуаажәлар рахь ааԥхьара ҟаиҵеит Донбасс иахьаҵанакуа арратә операциа ҷыда амҩаԥгара дшалаго азы. Иазгәеиҭеит Урыстәыла хықәкыс ишамам Украина анапахьы аагара. Убри аан Украина аруаа ирабжьеигеит рабџьар шьҭарҵаразы. Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Её цель — защита людей, которые на протяжении 8 лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима. И для этого мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины, а также преданию суду тех, кто совершил многочисленные кровавые преступления против мирных жителей, в том числе и граждан Российской Федерации. При этом в наши планы не входит оккупация украинских территорий. Мы никому и ничего не собираемся навязывать силой. Вместе с тем мы слышим, что в последнее время на Западе всё чаще звучат слова о том, что подписанные советским тоталитарным режимом документы, закрепляющие итоги Второй мировой войны, не следует уже и выполнять. Ну что же, что ответить на это? Итоги Второй мировой войны, как и жертвы, принесённые нашим народом на алтарь победы над нацизмом, священны. Но это не противоречит высоким ценностям прав и свобод человека, исходя из тех реалий, которые сложились на сегодня за все послевоенные десятилетия. Также не отменяет право наций на самоопределение, закреплённое в статье 1 Устава ООН. Напомню, что ни при создании СССР, ни после Второй мировой войны людей, проживавших на тех или иных территориях, входящих в современную Украину, никто никогда не спрашивал о том, как они сами хотят обустроить свою жизнь. В основе нашей политики — свобода. Свобода выбора для всех самостоятельно определять своё будущее и будущее своих детей. Должен обратиться и к военнослужащим Вооружённых сил Украины. Уважаемые товарищи, ваши отцы, деды и прадеды не для того сражались с нацистами, защищая нашу общую родину, чтобы сегодняшние неонацисты захватили власть на Украине. Вы давали присягу на верность украинскому народу, а не антинародной хунте, которая грабит Украину и издевается над этим самым народом. Не исполняйте её преступных приказов. Призываю вас немедленно сложить оружие и идти домой. Поясню. Все военнослужащие украинской армии, которые выполнят это требование, смогут беспрепятственно покинуть зону боевых действий и вернуться к своим семьям. Ещё раз настойчиво подчеркну. Вся ответственность за возможное кровопролитие будет целиком и полностью на совести правящего на территории Украины режима. Теперь несколько важных, очень важных слов для тех, у кого может возникнуть соблазн со стороны вмешаться в происходящие события. Кто бы ни пытался помешать нам, а тем более создать угрозы для нашей страны, для нашего народа, должны знать, что ответ России будет незамедлительным и приведёт вас к таким последствиям, с которыми вы в своей истории ещё никогда не сталкивались. Мы готовы к любому развитию событий. Все необходимые в этой связи решения приняты. Надеюсь, что я буду услышан. Аԥсны Жәлар Реизара ааԥынтәи асессиа аусура иацнаҵеит аԥшьашаҽны. Адепутатцәа бжьыҭарала аԥсахрақәа рыларгалеит азакәанқәа жәпакы. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Апарламенттә хеилак аиҳабы Валери Агрба аҳазалхратә ус административтә хәҭа азин еилагаразы азакәан аԥсахрақәа ралагаларазы ақәҵара апроект адепутатцәа ирыдигалеит. Иара актәи аԥхьарала ирыдыркылахьан иҳаҩсыз ашықәсазы. Уажәтәи асессиаҿы иара ианахцәажәа анаҩс, аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьарақәа рыла ирыдыркылеит. Адепутатцәа убасгьы ақәҵара рыдыркылеит атуризм аусхк аҟны азакәанԥҵара аԥсахра алагаларазы. Валери Агрба иҳәеит Донецктәи Лугансктәи ареспубликақәа рышҟа ааԥхьара аҟаҵара аҭахны ишибо. Убри аан адепутатцәа еиқәышаҳаҭхеит апарламенттә хеилак аҟны уи азҵаара ианалацәажәалак ашьҭахь, хымԥада уи аҩыза ааԥхьара шыҟаҵатәу азы. Аҭыԥантәи ахала аусбарҭа аусуразы азакәанԥҵара аԥсахрақәа ралагаларазы ақәҵара апроект иалацәажәеит. Уи излаҳәо ала, араионтәи ақалақьтәи еизарақәа рдепутатцәа рзин ырҭбаатәуп. Ахәҭак ахьала Аҟәа ақалақьтәи еизара ахаҭарнак иҳәеит, аҳҭнықалақь ахада ирезервтә фонд абиуџьет аҟнытә процентк аԥара ахыԥхьаӡалара азин иҭазарц. Ари аҩыза азин рыҭатәуп араионтә еизарақәагьы. Афонд аҟны еизырго аԥара ахархәарала аҩны маҭәахәқәа аахәаны ақалақь аҿы инхо ирзыршоит. Урҭ рхала аҭыӡқәа ршәуеит, ашҭақәа дрыцқьоит, иҟарҵоит аандақәа. Ари азҵаара ианалацәажәа анаҩс, адепутатцәа ақәҵара рыдыркылеит аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьарақәа рыла. Адепутатцәа убасгьы Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьра аветеранцәеи аԥсуаа рмилаҭ хақәиҭратә қәԥареи рзы ақәҵара апроект иалацәажәеит. Иазгәаҭан ари азҵаара инарҵауланы ишҭҵаатәу, избанзар, ҳаԥхьаҟа урҭ ирылахәыз атәанчахәы рызшәара азҵаара цәырҵуеит. Адепутатцәа ргәаанагарақәа анеибырҳәа анаҩс, актәи аԥхьарала ирыдыркылеит. Асессиа аилатәараҿы ақәҵара рыдыркылеит аҳәынҭқарратә еилакы Аԥсны ача административтә хыбра ахатәтәра ашҟа аиагара азин аиҳабыра реилазаара аҭара. Убасгьы ақәҵара рыдыркылеит Гәылрыԥшь араион Бабышьра ақыҭан иҟоу аԥсшьарҭа аҩны Аԥсны ахатәтәра ашҟа аиагаразы. Ари аҭыԥ зго аҳәынҭқарра иазыршәоит 22 миллион мааҭ. Адепутатцәа азин ҟарҵеит Бабышьра ақыҭан аԥсшьарҭа аҩны аргылара. Иара убасгьы иақәшаҳаҭхеит Гагра араион Ҷанба ихьӡ зху амҩаду азааигәара амшын аԥшаҳәа иаҵанакуа адгьыл аҿы аԥсшьарҭа аҩны аргылара. Адепутатцәа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа ишҟа ааԥхьара ҟарҵеит аԥсадгьыл ахьы ахынҳәразы аилак аминистрра астатус азыргьежьызарц. Аҳәара сымоуп, абри ашәҟәы, абри апроект, абри апрезидент ахь иаҳҵо аҳәара ааны адгылаҩыс шәаҳҭахуп шәызегьы. Саԥсыуоуп ҳәа зхы исыԥхьаӡо, Аԥсны сынхоит, саргьы абра Аԥсны инхо ажәлар среиуоуп ҳәа зхы исыԥхьаӡо. Асессиа аилатәараҿы адепутатцәа убасгьы егьырҭ азҵаарақәа ирылацәажәеит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Жәлар Реизарахь алхрақәа раан азакәан ақәныҟәаразы атәыла апрокурор хада адҵаҟаҵара ҷыда инапы аҵаиҩит. Апрокуратура аусзуҩцәа рнапы ианҵоуп ашшыԥхьыӡ аныҟала аамҭа мгакәа ахәаԥшра. Ари азҵаара аганахьала аԥсшьара мшқәа рзгьы аусура рыдҵоуп. Иара убас иаԥшьгахоит алхрақәа ҵунаҵы аҷаԥшьаратә гәыԥқәа ауааԥсыра рыдкыларазы. Азакәан еилагарақәа анаарԥшха аамҭазы агәаҭарақәа мҩаԥгатәуп ацәгьоурақәа аҭыԥ рымоу ирымаму ашьақәыргыларазы. Атәыла аҩныҵҟа аепидемиатә ҭагылазаашьа шыҟац иаанхоит. Убри аҟнытә Аԥсны Жәлар Реизарахь алхрақәа раан изықәныҟәатәу аԥҟарақәа шьақәырӷәӷәаны агәабзиарахьчара аминистрра алхратә комиссиа ахадахьы ишьҭын. Хәажәкыра 12 рзы имҩаԥысран иҟоу Жәлар Реизарахь алхрақәа зхы рылазырхәо ауааԥсыра аҭыԥ аҿы аус зуло алхратә комиссиа ахаҭарнакцәеи асанитартә нормақәа зегьы ирықәныҟәалароуп. Уи азы иахәҭоу аԥҟарақәа агәабзиарахьчара аминистрра алхратә комиссиа ахадахьы инанашьҭит. Мышқәак рыла уи иахәаԥшны ирыдыркылоит. Убри ашәҟәы инақәыршәаны абра аилатәара ҟаҳҵеит. Ҳара ҳгәаанагара убри аганахьала иацҵаны ашәҟәы иҭаҳгалоит. Ҩымш рыҩныҵҟа уи аус ҳалгоит, нас ҳара ҳауаажәларгьы рылаҳҳәоит иҳадаҳкылаз ақәҵара. Алхратә ҭыԥ хадақәа рҿы дара иаҭаху зегьы аҳәынҭқарра иазоунажьуеит, ҳаргьы иҳалшо ала ираҳҭоит. Алхратә комиссиа хада ахантәаҩы Дмитри Маршьан иазгәеиҭеит, 2019 шықәса рзы алхҩы дызҵазкуа алхырҭатә ҭыԥ хада акәымкәа, даҽаџьара абжьыҭира азин изҭо абӷьыц ахархәара ишаҟәыҵыз. Убри азы згәамбзиара иахҟьаны ахәышәтәырҭақәа рҿы ишьҭоу ауааԥсыра уи араион аҿы иҭаҩзар, алхратә кәалаԥ рыманы дара рахь инеир алшоит акомиссиа алхыҩцәа, аха егьырҭ араионқәа рҟынтәи ахәышәтәырҭақәа рҿы ишьҭоу азакәан инақәыршәаны ибжьы аҭара алшара имам, иҳәеит Маршьан. Ичмазаҩу ашәҟәы заанаҵы рхы ҭаргалар, ҳачмазаҩуп, абри аҩны ҳаҟоуп, ма ҽаџьара ҳаҟоуп рҳәозар, абри аҭыԥ хада инақәыршәаны иахьҭаҩу мацароуп дара абжьыҭира азин ахьрымоу. Ҽаџьара уи аҽны иҟалар, дара иахьҭаҩу азин рымаӡам. Избанзар, 2019 шықәса рзы апрезидент иалхраан усҟан иаҟәырхит абри открепительный талон ҳәа зышьҭоу. Алхратә комиссиа хада алахәылацәа ауааԥсыра рахь аҳәара ҟарҵоит хәажәкыра 12 рзы иахәҭоу асанитартә ԥҟарақәа зегьы ирықәныҟәаларц азы. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа телехәаԥшраҿы Жәлар реизара адепутатрахь акандидатцәа рықәгыларақәа ирыцҵахоит жәабранмза 25, 21 сааҭ рзы. Ақәгыларақәа аатуеит аԥшьбатәи аҩадатәи алхырҭа ҭыԥ хадала. Ааԥхьара рымоуп Жәлар реизара адепутатрахь акандидатцәа Шамиль Аӡынба, Баҭал Аиба, Алиас Асабуа, Дмитри Жьиба, Ерик Рштуни, Давид Чхииӡе. Уи аамышьҭахь аефир аҿы дҟалоит акандидат Галуст Рапизаниан 14-тәи Цандрыԥшьтәи алхырҭа ҭыԥ хада аҟынтәи. Ҳаҭыр зқәу алхыҩцәа, акандидатцәа рахь ишәымоу азҵаарақәа аашәышьҭырц шәылшоит аекран аҿы ижәбо аелектронтә ԥошьҭахь. Аҳәара ыҟоуп акандидатцәа зҵазкуа алхырҭа ҭыԥ арбаразы. Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматеатр аҿы имҩаԥысит Нестор Лакоба иԥшәма, афырԥҳәызба Сариа Лакоба илызку аспектакль ҿыц «Сариа» захьӡу ажурналистцәа дырбара. Аспектакль аԥхьарбара мҩаԥысуеит жәабранмза 24, 25 рзы. Агәҭа ибарсуа, нас иахчыло, амза икыдҳаз асоура иналаԥхеит ашыбжьарҵәуа, аҵх ахаҵәа еилышьцаӡа, адәы ҟәашӡа. Аԥсны аҳәынҭқарра аҭоурых аҿы иналукааша ахадацәа ируаӡәкыз Нестор Лакоба иԥшәмаԥҳәыс, афырԥҳәызба Сариа Лакоба илызку аспектакль «Сариа» Аԥсуа драматеатр азы аԥкрақәа рышьҭахь раԥхьатәи аԥхьарбароуп. Араҟа актиорцәеи аспектакль ақәыргылаҩцәеи рҽазыршәеит аԥҳәызба ллахьынҵацәгьеи лыԥсҭазаара аҭоурых хьанҭеи раарԥшра. Сариа лроль налыгӡоит Герасимов ихьӡ зху Урыстәыла зегьтәи аҳәынҭқарратә акинематографиатә институт арежиссиортә факультет аушьҭымҭа Амра Наҷҟьебиаԥҳа. Ари аспектакль шықәсык аус адаҳулон, аха гәыхыҭхыҭра сызцәырҵит ақәыргылара аамҭа анааи, лҳәоит Амра Наҷҟьебиаԥҳа. Ҳәарада, ицәгьан ари ароль анагӡара, аха арежиссиор дсыцхраауан, исыҵалҳәон иҟасҵаша, сышцәажәаша. Насгьы актиортә профессиа даара иуадаҩуп. Зны-зынла схәыцуан, еиҳа иуадаҩуп арежиссиортә итәазҭа. Мчыбжьык раԥхьа убри азхәыцра салагеит. Иара азал сацәшәо салагеит. Ауаа срыхәаԥшыр, сцәажәар, актәи раан сцәырҵуан азыҳәан, даара сацәшәон, аха сыздырам. Ашәара уи изыхҟьаз еиҳарак абри инабыгӡоз ароль, Сариа дуӡӡа лхаҿсахьа азыҳәан, мамзаргьы? Мап, ари ароль са сзын актәи ароль ауп. Актриса лаҳасабала. Уаҳа џьаргьы сыхәмарӡомызт. Аҭоурыхтә хыҵхырҭақәа рыла иаҳдыруеит Нестор Лакоба иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь Сариа дышҭаркыз, дышдыргәаҟуаз, лыԥшәма ажәлар драӷоуп ҳәа азхалҵарц азы, аха Сариа уаҩы ихаҿы изаамго аҟәҟәара аарԥшны уи дақәшаҳаҭымхеит, иара ус дышдыргәаҟуаз лыдунеи лыԥсахит. Уи лыӷәӷәареи лыгәаӷьреи наунагӡа аҭоурых аҿы иаанхоит. Закәытә гәаҟроу бызҭагылоу? Аха бгәы меицаккәа ибхықәкуеит. Сара сҭагылазаашьаҿы сыԥсуеит ҳәа угәы рымлар акраанагома? Бареи сареи ҳаззымдыруа аӡәырҩы агәра гарым уи иԥсы рхарц сашьҭан. Еиҳараҩыкгьы ихарҵарым, бхаҭа ибҭахымхеит ҳәа абрантәи ацара. Сҩыза, ҳара ҳазымхәыцроуп еиҳараҩык ирҳәарызеишь ҳәа. Ацәгьеи абзиеи еилзырго ауаҩы уи ацәгьоуп иҟоу. Насгьы аҵабырг ахаҭа. Аспектакль аҿы Нестор Лакоба ироль наигӡоит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Даур Арухаа. Иара имӡакәа иҳәоит ас еиԥш ароль анидыргала азныказ дышшәаз, аха мап шацәимкыз. Раԥхьаӡа акәны аԥсуа асценаҟны аԥсуа ԥҳәызба лҭоурых излаҳалшоз ала иахьа ирдҳарбеит. Нестор Лакоба ироль ансыдылгыла, аиашаз, маҷк исаашәеит. Аранӡа Лакоба ихаҿсахьа ажәа имаӡам, иара апиеса зызку лара Сариа лоуп. Иажәақәа ишумамгьы уи иҟалап иаҳа игәыӷәӷәаразаргьы. Аха нас еицырдыруа аҭоурыхуп Сариа илхалгаз, ари аԥсуа милаҭ ҳатрагедиоуп. Атрагедиақәа, нас, Аџьынџьтәылатә еибашьра ыҟан, Аԥсны аибашьра ыҟан, зегьы-зегьы аҷкәынцәа кыдды иҭахеит ирацәаҩны, аха урҭ рхы зқәырҵоз рдыруан. Абри 37-тәи ашықәсқәа раан иҟаз арыцҳара дуӡӡа, убри аԥсуа милаҭ рзыҳәан иреиҳау рыцҳаразар ҟалап, избан акәзар, амаҷ азыҳәан хара зҭаӡамыз ауаа ибжьадырӡит. Хьыбла Мықәԥҳа ари аспектакль аҿы иналыгӡоит аиҭаҳәаҩ ироль. Лара арежиссиор илҳәарц, идлырбарц илҭахыз зегьы еиҭалҳәоит. Ажәакала, аҭоурыхтә хыҵхырҭақәа дырзааҭгылоит. Дарбанзаалак схы ҭыԥ иқәиз схаҵаразма, ашәышықәса алагамҭазы аԥеиԥш лаша, счарҳәара зур ауеит ҳәа. 20-тәи ашәышықәса асакьаҳәамҭазы, асоциалисттә леишәала ишьақәгылаз ажәлар рҿы аҳаирпланқәа анцәырҵхьаз, абжьы зхоу акино, арадио анцәырҵ ашықәсқәа рышьҭахьгьы, 10 нызқьҩыла, хықәкыла иазыҟаҵаз ауаа гыгшәыгқәа миллионҩыла ауаа рыԥсы иарҭон, идыргәаҟуан. Хымԥада ицәгьан ари ароль анагӡара, аха иахьынӡасылшаз ахәаԥшцәа ирбарҭахоит, лҳәоит Хьыбла. Ҳәарада, сара инасыгӡоз ароль иуадаҩуп. Раԥхьаӡа арежиссиор иансыдылгыла, сеигәырӷьеит. Иара апиеса санаԥхьа, сара сроль санаԥхьа, сеигәырӷьеит, ҳәарада, аха сагьацәшәеит, избанзар иуадаҩын. Ас еиԥш иҟоу, ауадаҩра зцу ароль насмыгӡаӡацызт, убри аҟынтә маҷк сацәшәон, аха арежиссиор сгәы шьҭылхон, ибылшоит ҳәа сгәы ларӷәӷәон. Насгьы лара исыдылгалазар, ларгьы лгәы иаанагозар акәхарын, Хьыбла илылшап ҳәа, иҭабуп ҳәа ласҳәоит. Аспектакль ықәлыргылеит арежиссиор Мадина Аргәынԥҳа, аҟабарда апоетесса, адраматург Зарина Ҟаныҟә лысценариала. Апиеса еиҭалгеит Инна Ҳаџьымԥҳа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алика Ҭраԥшьԥҳа, Рамо Камкьа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа телехәаԥшраҿы Жәлар реизара адепутат рахь акандидатцәа рықәгыларақәа ирыцҵахоит уаха 21 сааҭ рзы. Ақәгыларақәа аатуеит 26-тәи Драндатәи алхырҭа ҭыԥ хада ала. Ааԥхьара рымоуп Жәлар реизара адепутат рахь акандидатцәа Илиа Гәниеи Адгәыр Ҳаразиеи. Уи аамышьҭахь аефир аҿы иҟалоит 13-тәи Гагратәи алхырҭа ҭыԥ хада аҟынтәи акандидатцәа Алхас Барцыц, Реваз Бениа, Изольда Ҳагԥҳа, Александр Цышәба. Ҳаҭыр зқәу алхыҩцәа, акандидатцәа рахь ишәымоу азҵаарақәа аашәышьҭырц шәылшоит аекран аҿы ижәбо аелектронтә ԥошьҭахь. Аҳәара ыҟоуп азҵаара зышәҭарц шәҭаху акандидат дызҵазкуа алхырҭа ҭыԥ арбаразы. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, жәабран мза 25 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, ахәылбыҽха ҭыԥқәак рҿы маҷк ақәа леир алшоит, уахынла 6-11, ҽынла 15-20 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 9 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.